Aji rati ami khan logot moi Isor laga kotha anibole laga toh ki ase koile, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Kun manu Jisu Krista loise, hosa ke Jisu Krista muk ekla pra nohoi kena, atma te mon pra ami khan Jisu Krista loise koile mane, tai laga niyam siyam, tai laga kam adat sob notun hobo, notun hobo, ena koise de. Sob tu notun hobo, ena koi kena ase. Ekta bi puila laga niyam siyam, puila laga adat kotha nisna tai nathakibo. Tai sob notun hobo, eneka koi kena ase. Etu karne Jisu Krista loile, aro kinna kan ki howa pra Jisu loile he jivan notun hobo. Aro ki karne Jisu to ahise, aro tai loise koile kineka hoi kena mohan to notun hobo. Aro Jisu aha meaning to ki ase? Etu khata pra mohan aji evening service te sabo. 1 John chapter 3 verse 8 te. 1 John chapter 3 verse 8 te ami khan sa toh, Jesus come to break and destroy the Satan activities, a Satan work of devils. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil work or satanic work. Yate likhi na ase. Jisu Krista number one te dunia te aha toh Satan laga kam biya kuri dibole karne tai ahise. Number one, resolution number one, Jisu Krista dunia te aha toh 1 John chapter 3 verse 8 te koa toh Satan laga kam etu biya kuri dibole karne ahise. Kile koile Satan laga kam toh ami khan manu jhagara kuri dibole, biya kotha kobole, gussa olai dibole, khin lagibole thaka, jua kali bi America te satanic worship khan ke, etu tu thik nai, America youth khan, etu Satan para apna khan biya kuri di ase, eneka iman biya kotha bi koa nai. Isor lobi, Jisu lobi, Jisu hi naya jivan dibo koisile, banduk pra kola ke mari kena, spot te iman koine ba, moi laga page ase tai bi. Eneka ekdam preaching kuri thaka, etu baba ekta toh morai dise. Ajikali etu karne church bhitor te bi pastor khan ke bishi attack kuri ase. Kotha pra, kam pra, niyam pra, mistri khan ke, aro church khan ke, church na bonaile bi, church dangor bonaile bi, aro Isor laga kotha koile bi, Isor kam kura khan ke bishi kotha pra koile bi, eneka banduk pra mara koile bi, aro preaching kura time te sida nijor laga church members khan ahi kena chaku pra mara, etu bi apna khan dikhise America laga church te. Aro church te ahi kena bomb mari kena sob morai dia, banduk mari kena sob morai dia. Ajikali full time workers khan ke bishi attack kura, church ke bishi attack kura, Christian khan ke bishi attack kura, bishi jaga te attack kuri ase. Etia toh, etu hoi kena jua kali bi satanic worshipper khan pra etu kola ke mari kena morai dise. Hoile bi moi khan ase koile toh, nijor laga bacha ke defend hoi kena, nijor laga bacha hi right ase, moi laga bacha hi right ase, etu pastor, etu reverend missionary hi galti ase, nohole ba utu tai khan hi galti ase, nijor laga bacha hi thik ase, eneka nijor laga bacha ke defend kuri kena, ekdam nijor laga bacha hi right nisna thakibole thaka. Dunia sob ke example ki ase koile, sob America pra etu camera pra bisarise, pa nai. Etu manu morai dia etu ke crore millions dibo koine bi offer kurise, pa nai. Hoile bi tai nija baba osor te khoraise etu chukra toh. Etu pra tai nija baba pra dhuri kena apna manu mura police ke mati kena moi laga bacha pra morai kena ghor te punchi na ase koina tai laga papa pra hi dhuri kena police ke dise toh jua kali. Ha, na. Manu tu eneka ase, manu laga Christian toh. Ami duijon ase koile, nijor laga right hobi, wrong hobi, nijor laga bacha laga defend kuribole he bishi eneka, eneka, tai khan toh eneka, ram khan motor khaile bi, sathi khan pra hi khelai kena shuru hoise. Aro kiba kibi wangan biya hoise koile bi, moi laga bacha toh eneka tai khan nakhai koi kena na, eneka kuribole thaka. Hoile bi jua kali etu America baba toh, "Hey, apna morai kena khoraise na? Thik ase." Thik dhurise, police ke matise. "Moi laga bacha toh moraise, la," dise na. Hoi na nohoi? Eneka ase ho, manu la baba toh, manu la ama toh, moi khan nisna nai ho, moi khan toh na, etia bi thik nai. Etu nisna sob thik nathaka toh Saitan laga kam ase koi. Sing ulai kena eneka lilok kuri kena, mikfat kuri kena aha laga nohoi. Nijo bacha hobi, maiki hobi, mota hobi, ki hobi, ki tu hosa ase, etu te khara kuribole ami Naga manu khan toh bishi dukh pai ase ho. Etu ase. Etu karne, jua kali America baba ekta toh thik koise toh, thik kam kurise. Tai laga bacha hoile bi, tumi pra, apna toh moi laga bacha nohoi, manu mura buli laga ekta, apna toh Saitan ase koina, tai pra he dhuri kena police ke dise. Etu nisna Saitan laga kam bishi thaka karne, Jisu Krista toh etu khan bhanga bole karne ahise koise toh. Dei, to destroy the satanic work. Saitan laga kam biya kuri dibole karne ahise. Number 2 te, Jisu kile ahise? Number 2 te, Jisu kile ahise? John chapter 14, verse 8 and 12. John chapter 14, verse 8 and 12 te, Jesus come to show how his Father is like, look like, to show the world. Jesus says to Pilate, "Anyone who has seen me has seen the Father. Do you not believe that I'm in the Father and the Father is in me? I, the Father is one." Ena koise toh. Philip pra koise, Jisu kotha koile ham de, Philip pra koise, moi Baba logot khora bole ase. Baba logot wapas moi unite kuribole ase. Moi toh Baba pra ahise, eneka koi laga de Philip pra, "Hey Jisu, moi khan te bi Baba dikhai na," eneka koise toh. Eneka koa de John chapter 14 verse 8 and 12 te ki koise? Hey Philip, o dunia manu khan, Baba aru moi toh eki he ase. Moi ke dikhise koile toh apna Baba dikhise toh. Meaning tai hi Baba ase. Dei. Aru Baba aru moi duijun toh ekta hi ase koise. Iman koile bi nabuji na. Kile tai hi ase toh. Father, Son, the Holy Spirit. Etu karne I, the Father is one. Baba aru moi, moi duijun toh ekta hi ase. Eneka kile apna biswas nakuri koise. Jisu Krista number 2 te ami khan dunia te aha toh ki ase koile mane, kun bi nathaki toh, sokor te thaka Baba toh. Etu karne tai manu laga, Mary laga pet bitor te manu nisna janam kuri kena, sokor te Baba thaka toh eneka ase de, ena dunia ke dikhabole tai khan ahise. Physically dikhabole karne ahise koise. Number 3 te, Jisu kile dunia te ahise? Koile mane Acts chapter 3 verse 6 te, lambu doi, Acts chapter 3 verse 6 te, he came to use his name. Tai laga naam cholabole karne ahise. Na, tai laga naam cholabole karne. Etu Acts chapter 3 verse 6 te koise. Apna moi ke poisa dibi, koise ekta paralyzed manu pra. Eneka koa time te Peter aro James, John khan pra ki koise? "I have no silver and gold and money, but in the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up and walk." He stood and began to walk and praise God. Yate utu paralyzed manu pra, "Moi ke poisa dibi na," eneka manga time te Peter pra ki koise, "Ahai, moi ke sona chandi poisa toka ekko nai de. Hoile bi ami ke ki ase etu dibo. Nazareth Jisu Krista laga naam te khara kuribi," koise. Ama janam kura din pra bi lengra hoi kena, kot te bi treatment kurile bi bhal nohoa pra, church laga age te phelai, tai laga khandan ghor manu khan pra church age te phelai dise de. Sai kena bi alche lagi jaise de etu toh. Ha, tai laga naam bi Beauty mati kena na, utu baba toh phelai dise. Hoile bi, ami ke poisa toka ekko nai de. Nazareth Jisu Krista laga naam te khara kuribi, berabi, bhal hoi jabi, ena koise. Eneka koa time te, etu lengra manu, ama pra janam kura time pra bi lengra kura toh bhal hoise koise. Hallelujah! Sabi, etu karne Jisu Krista number 3 te dunia te aha toh, tai laga naam cholabole karne ahise. Tai laga naam. Jisu laga naam te santi hobi, Jisu laga naam te education rasta khulibi, Jisu laga naam te paisa laga rasta khulibi, Jisu laga naam te etu pakla tu bhal hoi jabi, Jisu laga naam te etu okra tu bhal hoi jabi, Jisu laga naam te etu muk, etu kota olabi, Jisu laga naam te etu kan nahuna aru suku nadikha khulibi. Koa te tai laga naam chola te sob bhal hoi jai. Hoi na nohoi? Saya rati te tapan te iso muk te so na olabole na es ena thaki. Kita so na Jisu full olai. Tate completely etu manu healing hoi. Revival te ami experience hoina ase. Tai laga naam cholabole karne ahise koise. Number 4 te, 1 Timothy chapter 1, verse 15. 1 Timothy chapter 1, verse 15 te, Jisu tu kile ahise? Eneka koise koile mane, He came for redeem us from sin. Pap pra phorta kuri kene etia tu norok te jabole laga time hoise. Norok tu manu karne bona nohoi. Norok tu na Satan karne bona laga ase. Lucifer karne bona ase. Hoile bi Lucifer, Satan age te bi moi koise, repeat nakuribo. Etu laga chelak bi sob to harai jai kena etia to pap pra phorta hoi kena jui te Satan Lucifer ke bona laga jui te jabole laga halat te laga pra Jisu to ahi kena tai laga khun di kena moi khan ke aru kini loise. Tai pra. Etu karne Jesus came and give blood and buy our life. Christ came into the world to save us sinners. Etu karne Jisu Krista to ami khan tai laga khun pra kini kena, apna kapra kina nisna, apna kauri kutta kina nisna, juta kina nisna, gari motor kina nisna, khala kina nisna, apna laga ghor te rakhibole karne etu murgi kini kena, etu ami la murgi ase, kutta ase, pusi ase, koa nisna, etu manu laga ghor pra apna kini ani kena apna la ghor te pala nisna, Jisu pra etu pap laga ghor bitor te ami khan harai thaka kini ani kena tai laga ghor te bachai kena rakhibole karne tai dunia te ahise koise. Hallelujah. Jisu aha toh four reason te ahise. Aru etu Jisu lobi Paul missionary pra aji 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te etu Jisu loise koile he ami khan bhabna te bi, sukut te bi, kotha koa te bi, hal chal te, khao khun mangso te bi, ami khan naya, nutun hobo, koi kena kile koise, koile mane, why must we receive Jesus Christ? Kile ami khan Jisu lobo lage? Why we believe Jesus? Jisu ke kile ami khan bharosa akha hobo lage? Why we believe Jesus is the only one who give us a new life? Why? Jisu ke hi biswas kurile ami khan nutun jivan hobo. Kile koi ase? Koile mane, sabi, Paul pra Jisu loile hi nutun jivan hobo. Kile koise? Koile mane, Jisu aha laga tarika te sabi. Jisu aha tarika te sa time te, he was born in the virgin woman. Tai nutun chukri ke 13 years, iman 13 years thaka Mary logot tai pregnant hoi kena, iman nutun chukri ke tai pregnant hoi kena janam hoise. Number 2 te, last journey. Dunia te tai namura age te last journey. Na, last journey, etia serious hoa pra, etia Dimapur te loi ja. Aro etia tu Dimapur pra hospital mura pra pusi te ghurai anise. Kunuba ena ase to na, dawai te loi ja to dead body pra ghurai ani. Etu ke last journey kobo. Akamba yin kembu. Etu nisna tai namura age te last journey karne Jerusalem te jaise. Jerusalem te ja laga tarika te sa te etu donkey to janam hoise, janam hoa to malik pra olai kena bandi kena ekta ghas te rakhise. Malik tak bi chola nai. Nutun etu donkey, virgin donkey te tai bohi kena Jerusalem te jaise koise to. Malik tak bi nachola. Aro number 3 te, chor manu duita to purana tokta te murise koise. Hoile bi Jisu Krista to etu morning te purana tokta, nutun tokta, 160 kg ujun bhari, etu bukhi kena Golgotha te jai kena nutun tokta te tai murise koise. Virgin cross te, de. Aro Jisu ke bisi Roman sipai khan pra pura petai kena khun tu pura floor te phota hoi dise. Pilate laga maiki Egypt te jai kena function dangor ekta te silai kena lagabole karne linen clothes ekdam bhal meter kini kena thaka. Malik tak bi silai kena lagabo koi kena maiki khan eneka rakhi nohoi. Meter te rakha, tai tak bi sila nai, chola bi nai. Eneka folding kurina briefcase te rakha, etu uthai loi jai kena Mary, Salome, Mary Magdalene ke Jisu laga khun etu para sapha kuribi koi kena dise koise. Sapha virgin clothes para sapha kurise koise. Asurit nohoi. Purana kapra towel khan para etu sapha kura nai. Notun kapra para Jisu laga khun toh sapha kurise koise toh. Bhabi sabi toh. Aru tai laga dead body muri ja piche te namai kena etu daba laga kisa ke sa de thun manu ekta ami murile de tate dabai bi de koi kena chanda kuri kena rakha. Malik tak bi tai ekbar bi khushi sa nai. Etu laga Mangchong cemetery de virgin tomb de tai ke dhalise koise. Aru tai ekla phuti kena eneka asurit pra jia uthise. Eneka resurrection hoa bi virgin resurrection tai ase koise. Sabi toh, jonam kura pra mura tak, tai laga dead body hala aru jia utha tak ekta bi purana nai. Hoi na nohoi? Etu karne Jisu Krista loise koile naya jiban hobo koa etu karne ase. Kiman manu aji rati ahise, Jisu loi kena thakibi, Jisu ke pratna kuribi, tai ke bharosa kuribi. Unan sob ke Isor para he ashirwad dibi. Amen.